Karai Kasang a myit galu kaba ai masing salum, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga mi ga. Madu e, nan chyawm gaw matsan dum chye ai, sumnum re ai, myit galu ai, chyeju kaba hte sadi saka rawng ai Karai wa rai nga ndai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 86, daw kaji 15. Sumsing lamu na anhte a Kawa gaw myit galu kaba ai hte sumnum dik ai Kawa rai nga ai. Shi a tsawra lam kaba dik nga ai majaw, anhte hpe galoi mung shi a tsawra ai hte jahpring da ya nga ai. Ahkying aten shagu, anhte hpe myit dik myit pyaw lam shapring ya nga ai. Madu Yesu Hkristu nawng ya ai hkungga a marang e, anhte a matu lajang da ya sai, hkum tsup ai asak aprat hpe lu la hkra, Kawa Karai Kasang gaw anhte hpe myit galu kaba ai hte lam masung shating sharai ya nga ai. Kamhpa ai myit hte shi hpang de sit sa wa nna, shi hte rau kyething nga na matu tsaw shaga let, galoi mung anhte hpe a la nga ai. Luka laika, daw kaba 15 hta, Madu Yesu tsun dan ai, dan mat ai kasha, kawa hpang de bai wa ai mabyin lam hpe mu lu nga ga ai. Gasat shabat lam ni galaw hkawm nna, sutgan yawm ginlut shamat kau ai hpang, bai wa ai kasha hpe tsawra myit kaba madun nna, kawa bai hkap tau la ai, si mat sai kasha hpe bai mu la ai zawn, kabu gara ai myit hte hkap la nna, kawa a sali kumhtaw ni hpe bai ap jaw ya ai, kawa a sharin shaga lam ni hpe lalle kau nna, hten bya lam hta hkawm sa mat wa ai kasha, lali mi na nhtoi hta bai wa na re ngu ai myit mada lam kaba hte, kasha hpe myit galu kaba ai hte a la nga ai. Mungkan a myit maring hpa lam ni hpe hkan dan na matu, Karai Kasang a tsawra shinglum ai lahpyen hpe kau da ai lam anhte galaw ga ai. Mungkan lam ni hpe myit maring ai a majaw, Kawa Karai Kasang jaw ya nga ai, jet ai simsa lam hpe anhte shingdu kayin kau da ai. Masha ni a tsawra manu shadan ai lam hpe lu la yang, myit dik myit pyaw ai lam lu la na re, ngu myit mada nna, Kawa a hkum tsup dik ai tsawra mai kaja ai lam hpe n-gawn n-sawn na di kau ai. Anhte yawng gaw dan mat ai kasha zawn tai nga ga ai. Rai timung, Wa Karai Kasang gaw anhte hpe myit galu kaba ai hte tsawra nga ai. Anhte hpe shi matu a la dingda nga ai, grai san ai kaw nna anhte hpe mu dat ai hte, Karai Kasang gaw anhte hpang de gat sa wa nga ai. Shakawn Kungdawn, daw kaba 86, kaji 15 hta, Madu e, nan chyawm gaw, matsan dum chye ai, sumnung re ai, myit galu ai, chyeju kaba hte sadi saka rawng ai Karai wa rai nga ndai, nga nna tsun da nga ai. Ngai galaw shut kau sai mara ni a majaw, Karai Kasang ngai hpe ari jaw jeyang na nhten, ngu myit nga ai aten, Karai Kasang chyawm gaw, ren htum ai hpung palawng alawan la sa nna, ngai hpe jahpung ya ai. Nye a lata hta lap chyawp chyawp ya ai, lagaw hta gap hting ding ya ai. Luka daw kaba 15 daw kaji 22. Nye a mara ni a majaw, shinggan hte mayan langai zawn ngai hpe gawt shapraw kau na nhten ngu myit nga ai aten, Karai Kasang gaw kawn tawn ai dumsu kasha sat nna, kabu gara ai hte hkalum poi kaba galaw ai na, ngai hpe hkalum mala ai. Luka daw kaba 15, daw kaji 23, 24. Karai Kasang a tsawra ai lam hpe mu la na, ngai n ging n dam mat n ni ai, ngu nna ngai myit nga ai aten, ngai hpe tsawra ai majaw, hkum tsup ai asak jaw ya na matu, Wa Karai Kasang a tsawra myit kaba hte lajang ai kasha a wudang hkungga hpe myit dum shagu nga ai. Kawa a tsawra ai lahpyen hta asak hkrung nga mayu n nga ai. Madu Yesu lajang jaw ya nga ai, shi a hkum tsup ai lahpyen hta bang sa nga mayu n nga ai. Shi matu hta lai nna, jet ai tsawra ai lam jaw ya lu ai shara gara kaw mung n nga nga ai. Hpa Madu Karai Kasang a kasha tai nga lu ai a marang e, lu la ai simsa lam hta, grau ai simsa ai lam gara kaw mung n nga mai ai. Madu Karai Kasang a myit galu kaba dik ai masin salum hta lai nna, jet ai shaman chyeju jaw ya lu ai shara gara kaw mung n nga mai ai. Tinang a shut pyi ai lam ni hpe yin la nna, Kawa Karai Kasang a nta de bai kayin wa nga ga. Myit galu kaba ai hte n-gun atsam rawng ai Karai Kasang a man hta shagrit shanam ai hte sit shang nga ga. Anhte hpe sharawt la nna, tsawra myit madun ya ai, ren htum ai, hpung palawng jahpun ya na matu, lata hta la chyawp chyawp ya na matu, lagaw hta kyepdin ding ya na matu, ala nga ai Madu Karai Kasang hpang de sit shang nga ga. Tsawra ai myit galu kaba dik ai Madu Karai Kasang jaw ya mayu nga ai hkum tsup ai asak apra hpe hkap la nga ga. Lawu na lam ni hpe sumru akyu hpyi ma ai. Langai, Kawa Karai Kasang a tsawra myit galu kaba ai masin salum. Lahkawng, dan mat ai kasha zawn, galaw shut lai wa ai lam ni, tinang a prat hta kane re ai lam ni nga lai wa sai kun? Masum, shi a Madu a tsawra myit kaba anhte hpe jahpring ya lu u ga, shut pyi kau sai lam ni hpe hkyam sa hpyi nem let, Kawa hpang de bai kayin wa ga. Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw nanhte yawng a ntsa e yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.